İkinize de söylüyorum. Ailemize hücum ediyorlar. Kocama suikast tertipleniyor. Kardeşimin işi elinden alınıyor ve haremimde bir kız öldürülüyor. Oğlum, bak sen o gece saraya kilerden girdin. Gördüğün, bildiğin bir şey varsa söyle ne olur. Yahu delirdin mi sen? Katil miyim ben? Annen öyle demek istemedi. Yani kız seni geçitten girerken görmüştür. Sen de korkmuşsundur oğlum, bir kaza falan olmuştur. Ne alakası var dayı? Öyle bir şey olsa kıza sus derdim susardı. Onu öldürecek kadar aptal mıyım? Oğlum ben biliyorum elbette böyle bir şey yapmazsın. Ama halan öğrenmiş o gece kaçak girdiğini saraya. Beni tehdit ediyor. Eğer babana söylerse her şey üstüne kalır. Demek pek sevgili halam böyle söylüyor ha? Siz onu bana bırakın. Ne dersin oğlum? Hiç. Düşünüyorum. Düşünürmüş. Gören de memleketi kurtardı sanacak. Düşün bakalım. Vay! Kardeşlik. Çıktık be oğlum. Hoş gelmişsin evlat. Öpeyim ustam. Geçmiş olsun. Eyvallah ustam sağ ol. Bana bak. Hapisten filan kaçmadın ya. Yok be ustam Ömer ödemiş borcumu. O nereden bulacak o kadar parayı? Ona kalsa 3 yıl daha yatardın. Kim ödedi o zaman? Hayırseverin biri ödemiştir. Allah razı olsun kim ödediyse. Amin. Amin babacığım. Amin. Amin. Başını kötü vurmuş. Ama korkulacak bir şey yok. Yakında uyanır sultanım. Kimdir nedir baktınız mı? Üzerinden bir işaret çıktı mı? Maalesef sultanım. Ama uyanınca kendine sorarız. Uyanınca haber verin. Ne yapıyorsun abla? Bak, Dolmabahçe Sarayı'nda. Ne kadar saadetliymişiz. Nereden çıktı şimdi bunlar? Belli mi olur? Belki o saadetli günlerimize geri döneriz. Belki babam yeniden padişah olur. Kapa çeneni. Biri duyacak şimdi. Unut artık bak yıllar oldu. Neden unutacakmışım? Bugün Abdülhamid'e suikast tertip edildi. Ya ölseydi? Bize yeniden taht görünürdü. Delirdin mi sen? Allah amcamız uzun ömürler versin. Versin. Biz de bu hapishanede ömür çürütelim. Halamın söylediğini duymadın mı sen? İstersek buradan çıkabilirmişiz. Aman ne lütuf. Çıkarsak bir daha da babamızı göremeyeceğiz. Hem çıksak ne olacak? Eski sultanın kızlarıyla kim evlenecek? Belki o paşa alır seni. Güzelim. Güzelim tabii. Ama daha da güzel olacağım. Sakın yine bana dışarı çıkacağım deme. Çıkacağım. Elbisenin omuzları olmadı. Belki yine karşılaşırız hem paşamla. Görmedin mi? Ortalık asker kaynıyor. Bugün hayatta dışarı çıkamazsın. Kızı benim öldürdüğümü düşünüyor musun? Annem söyledi. Yok oğlum, öyle şey düşünür müyüm hiç? Ama kafamda sualler var tabii. O suallerin cevaplarını yanlış yerde arıyorsun. Ne demek bu? Saraya girdiğim gece yanımda kocam vardı. Sen neden bahsediyorsun oğlum?
Kafamdaki sualler biraz daha çetinleşti sanırım. Yalacığım, bu işe burnunu sokma. Ve sus. Buyurun hünkârım. Ne dersin Tahsin Paşa? İçimizdeki haine bir imkan daha verelim mi? Bu cesaret var mıdır sence? Hünkârım, silahtır bu. Uğursuzun eline geçerse kediyi arslan yapar. İyi ya. Biz de kim olduğunu öğreniriz. Varsın aslan olsun kükresin. Destur! Paşalarım, bu silahı daha önce göreniniz oldu mu? Yeni bir icat. Namlusu ve şarjörü değişince 7.65'lik ve 9 milimetrelik kurşunlar atabiliyor. Bu silahı bana suikast düzenleyen hainin elinde bulduk. Silahı tanırım. Huger isimli Alman'ın icadı. Sultanım, sizi Allah korumuş. Çok şükür ondan başka koruyanımız yok. Küffar sanki sizi öldürtüp silahın da... Neydi o? Reklamesini yapmak istemiş. Doğru dersin Osman Paşa. Hünkârım, bu işe neden şimdi cüret ettiler? Bizden intikam almak için paşa. Cihan Harbi'ni anlatan tarih kitaplarının ilk sayfasını yazmak için. Yani şöyle yazacaktı 20 yıl sonra tarih kitaplarında. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülhamit'in uğradığı suikast neticesinde dünya devletleri birbirine harbi ilan etti. Ve bu savaşı başlatan silah tarihe geçti. Dünya büyük bir savaşa hazırlanıyor paşalar. Hedef devletimizdir. Eğer bu Hicaz demiryolunu bitirebilirsek, Mısır'ı, Bağdat'ı, Hindistan'ı bu yola bağlayabilirsek işleri zorlaşacak. Bedeli ne olursa olsun bu yol bitecek. Sultanım, demiryolunu bitirmesine bitirelim de nasıl? İngilizler kendi banka kredileriyle geleceklerdi bu iş için. Demiryolunun yapımı için gerekli parayı ve teknik imkanları da getireceklerdi. Para ve teknik bilgi yalnızca onlardan mı var paşa? Biz bu işi Almanlarla yapacağız. Ama... Dostum Alman İmparatoru Wilhelm'e bir davet göndereceğim. Onun neticesinde bu yolu beraber yapacağız. Ahmak herif. Sultan sana dolu tabanca verir mi hiç? Bir itirazınız mı var Mahmut Paşa? Yok sultanım, ne itirazımız olacak? Sadece bu demir yolunun yapımı için gerekli parayı nereden bulacağız? Doğru sual edersin paşa. Parayı nereden bulacağız? Sultanım, silah doluymuş. Aç kızım aç, Ömer gelmiştir. Abi? Zeynep'im. Yahu hadi yürüyün, durmanın kapının önünde yahu. Allah Allah. Aa Yusuf oğlum, geçmiş olsun, hoş geldin. Sağ olun Asiye teyze, hoş bulduk. Sağ ol Zeynep. Kızım, sen yine de fazla sevinme. Abin olacak hayta, kumar illetini bırakmadıkça daha çok düşer o çukura. Hadi geçin içeri, hadi sofra hazır, ellerinizi yıkayın. Zeynep kızım sen de temiz havlu çıkar.
Oo. Yahu uğraşma çocuklarla. Yahu hanım, benim kimseyle uğraştığım falan yok. Benim bütün derdim bir baltaya sap olsunlar. Dur bir hele. Vaktiyle işleri güçleri olur. Hayatları da bir nizama girer. Vaktiyle mi? Yahu hanım, ya benim gözlerim kör ya da seninkiler. Tamam bey, bu kadar gitme üstlerine. Ya biz işleri hal yoluna koyacağız Asım Ustam, sen merak etme. Göreceğiz bakalım. O yemek Ömer'in de abi. Elinize sağlık, güzel olmuş. Afiyet olsun kardeşim. Suyunu fazla koy Asiye teyze. Ömer öyle sever. Afiyet olsun. Allah razı olsun. İş durumlarını ne yapacaksınız abi? İçeriden biriyle tanıştım. O bize yardımcı olacak. Zaten bundan sonra burada kalacaksınız. Burada mı? Öyle şey olur mu Asım amca? Olur, olur. Hem Zeynep çok yardımcı oluyor bana ev işlerinde. O artık benim kızım sayılır. Sana da Ömer'in odasında bir döşek atarız. Asiye Sultan'a karşı gelmek yakışır mı kardeşim? Asiye Sultan ne diyorsa o. Ne yapıyorsun? Zengin Yahudilerin servetlerini hesaplıyorum. Çok büyük paralar var. Bak, Rothschild ailesi 500 milyon altın, Morgan ailesi 475 milyon, DuPont ailesi 350 milyon ve Hirsch ailesi 325 milyon altın. Tüm bunları toplayınca dünyadaki servetin yarısı ediyor. Ve bu güce rağmen Yahudilerin bir devleti yok. Üzücü tabii. Ama seni bu işi çözmen için seçtiler Herzl. Eğer dünyadaki fakir Yahudileri arkana alırsan, bu zenginler de senin peşine takılacaktır. Biliyorum. Mahmut Paşa'dan haber var. Hiram'ı bir an önce sultanın elinden almalıymışız. Ayrıca Hiram'ın masum bir keşiş olduğuna bütün Avrupa inanmalı. Barış güvercini kardeşinize yardım edin yazmış. Mahmut Paşa tehlikeli adam. Oyunu nasıl oynayacağını da öğrenmiş. Yazıyorum. Yaz. Manşet. Vatikan Kızıl Çarmıha. Kızıl Sultan kendi ülkesindeki masum halktan sonra şimdi de tebaasındaki Hristiyanları suikast bahanesiyle tek tek yakalatıp astıracak. Osmanlı'da başlayan bu cadı avına karşı suskun kalan Vatikan'a Hristiyan aleminden büyük tepki var. Sen bu haberi diğer gazetelere de geçersin. Nereye gidiyorsun? Hahamlar bugün Yahudi Kongresi'nde kimin kürsüye çıkacağını belirleyecekler. Ben o kürsüye çıktığımda beni tüm Yahudilerin liderliğine götüren yol da açılmış olacak. Ağlar. Bana bir kahve. Köpüğü bol olsun. Bre gafil, kahveyi köpürten muhabbettir. Burada usul bilmeyene kahve yok. Bana da mı yok ağam? Yusuf, sen hoş geldin. Bir otur, otur, otur. Emek borcunu Ömer'im ödedi. Yok be ağam. Bize gerek kalmadı. Allah razı olsun ağam. Gerçi senin paranla Ömer'imin yüreği borcumu ödemedi ama yürekli bir ödemiş borcumuzu. De kim olduğunu öğrenseydik ve bir helallik isteseydik iyi olurdu gerçi. Boş ver. Demek ki veren kendi elinden saklar hayrını. Sen çıktın ya. Gerçi dışarısı içeriden daha zindan. Hayırdır ağam? Sultana suikast tertip etmişler. Askerleri mi, paşaları mı kurtarmışlar? Neyse ne, kurtulmuş ya. Siz ne yapacaksınız şimdi? Arabacılığa devam mı? Mecbur ağam. Ekmek parası. Ama bu sefer başka arabacılık ağam. Değil mi? İçeride biriyle tanıştım. Liman kahyasıymış. Gelin buradaki yükleri taşıyın dedi. Oğlum bizi oraya hayatta almazlar. Alsalar bile avanta isterler.
Yok be avanta. Ben ayarladım her şeyi. Artık sokaklarda yolcu kovalamayacağız. Yarın başlıyoruz ağam. Paşalar, sual edip dururdunuz. Demir yolunu yapacak parayı nereden bulacağız? İşte cevabı. Bu sandık Hindistan'daki Müslüman kardeşlerimiz tarafından gönderilmiş. Hicaz Demiryolu meselesini duymuşlar. Ayrıca bir de mektup göndermişler. Okuyunuz. Cihan halifesi, İslam'ın ümidi, yoksul halkların babası Sultan Abdülhamit Han'ın Müslümanları birbirine bağlamak için yapmak istediği demir yoluna yoksul Hint halkının yardımıdır. Yapmış olduğumuz çağrıda kadınlarımız bileziklerini, erkeklerimiz servetlerini göndermiştir. Sultan Abdülhamit Han'ın kafir karşısındaki son kale olduğunu biliyoruz. Bu kalenin yıkılmaması için tüm İslam milletinin birlik olması elzemdir. Sultanımıza hürmetlerle. Bunları da çocuklar göndermiş. İşte size dünyadaki her şeyi satın alabilecek yüreklerin hediyeleri. İster misiniz bu çocukların hediyeleri demir yolumuzun ilk harcını oluştursun? Bir seferberlik başlatalım. Hayırda yarışalım. Ben şahsi servetimden ilk bağışı yapıyorum. Tahsin Paşa, bir haber yaptıralım. Hintli Müslümanların bu hamiyetli tavrını herkes duysun. Yardım etmek isteyenlere cesaret olsun. Emredersiniz sultan. Eminim sizler de bu iş için elinizden geleni yapacaksınız. Çıkabilirsiniz. Sultanım, müsaade buyurursanız bu yardım işini ben üzerime alsam, toplanan paralarla tahvil alıp değerlendirsek, yeterli para toplandığında da bozdurup demir yolu için harcarız. Çok kârlı olur. Bu ne acele Mahmut Paşa? Bu ne acele? Bence siz ne kadar yardım yapacağınızı düşünün önce. Emriniz olur. Çıkabilirsiniz. Gel. Sultanım, kız uyandı. Âlâ. Sultanım, sadece merakımdan affınıza sığınırım. İçimizdeki hainin cüretini bilmiyoruz. Niye güvendiniz de mermileri silahta bıraktınız? Paşa. Silah yenidir, lakin tanıyan biri çıkabilirdi. Eğer boş verseydik içinde kurşun olmadığını anlardı. Biz kurşunun barutunu çıkarıp koyduk. Lakin o hainde tetiği çekecek yürek yokmuş. Sultanım gözlerini bir an açmıştı. Lakin yine kapattı. Kızım. Evladım.
Neredeyim ben? Saraydasınız. Sen kimsin? Abdülhamit. Marangoz musunuz? Hayır. Sultan Abdülhamit Han Hazretleri. Kızım bir hadise sebebiyle arabam size çarptı. Yani biz de sizi alıp buraya getirdik. Hamdolsun iyisiniz. İyiyim. İyi. Kimsiniz siz? İsminiz nedir? Kızım isminizi bahşeder misiniz? Hatırlamıyorum. Hiçbir şey. Sevgili biraderlerim, elinize bir odun bile alsanız, onu baltanın altına koymadan önce başınız sonunu kestirmeye çalışırsınız, değil mi? Başı olmayan şey manasızdır. Biz Yahudiler de maalesef bugüne kadar başsız kaldık. Ya da aklımızı başımıza biraz geç aldık. Evet, ama 2 gün sonra gayri resmi de olsa bir Yahudi kongresi topluyoruz. Ve bu kongrede konuşacak olana dünya Yahudileri liderliğine gidecek yol açılacak. Bay Herzl Yahudi Devleti kitabında herkese inanç aşıladı. Dünyadaki Yahudi işçi ve çiftçilere ulaşarak onların da kongremize katılmalarını sağlıyor. Bence liderliği hak ediyor. Teşekkür ederim. Ben bu ideal için yaşıyorum. Bu tiyatroyu acaba bıraksak da bir an evvel seçime mi geçsek? Zamanımız gerçekten çok dar. Peki, ben en yaşlı üye sıfatıyla Bay Herzl'ın adayım olduğunu ilan etmekten memnuniyet duyarım. Başka aday göstermek isteyen var mı? Ben. Buyurun, adayınızı ilan edin Bay Emanuel Karasu. Tiyatro devam ediyor. Oyunun sonunu bildiğinizi sanıyorsunuz değil mi? Beni beklemeseydiniz siz. Başlasaydınız. Seni beklemedim. İştahım yok. Oh. Mahmut. Neden bana yalan söyledin? Hangisi? Ne yalanı? Senin babanı 100 kadar yetim çocuk arasından saraya paşa yapan bu devlet değil mi? Sen alelade bir paşayken bana koca eden bu devlet değil miydi? Neler söylüyorsun Seniha? Mahmut, bana yalan söyledin diyorum. O gece Abdülkadir'le saraya girmişsin. Tesadüf o ki o gece bir kız öldürülmüş. Ve tesadüf o ki o gece saraydaki haritalar değiştirilmiş. Elinin kanını sil Mahmut. Doğru. Yalan söyle. O gece saraydaydım. Ama bir sor, neden yalan söyle? Çünkü sizin yeğeniniz o gece sarayda değildi. Bir gazinoya gitmiş. Orada kavga çıkarmış. Ben İngilizlerle görüşmeye giderken bu havadisi duydum. Hemen karakola gittim. Bu havadis duyulmasın, abinize muhalif kişilerin ağzına laf düşmesin diye olayı sakladım. Yeğeninizi de ellerimle götürüp yatağına kadar bizzat ben yatırdım.
Doğru. Suçluyum. Ailenizin haysiyetini koruduğum için suçluyum. Yoksa ben ne o kızı öldürdüm ne de haritaların yerini değiştirdim. Şimdi gidip abinize damadının bir hain olduğunu söyleyebilirsiniz. Yalnız şunu da bilmeni isterim sultanım. Ben sizi de, ağabeyinizi de, çocuklarını da canımdan çok seviyorum. Vaka bu. Biz bir aileyiz Mahmut. Sakın bana yalan söyleme. Asla. Sana inanıyorum. Özür dilerim seni suçladığım için. Olsun. Biz bir aileyiz. Hadi sofraya geçelim. Ah pardon. Sultanım. Bay Herzl'a oy verenler? Bay Herzl'a 4 oy çıktığına göre diğer 4 oy da Bay Emanuel Karasu'ya, öyle mi? Anlaşılan liderimizi bir dahaki toplantıda seçeceğiz. Adaylara lobi yapmak için bir fırsat da tanımış oluruz. Teşekkür ederim. Sen okuldan mezun olabildin mi? Sen gittikten sonra hayli zor oldu tabii ama... üniversitedeki yeni arkadaşlar senin kadar yardımcı olmadılar sınavlarda. Sonrasında birileri yardımcı olmuş olmalı ki burada karşıma çıktın. Senin liderlik hevesinin olduğunu bilmiyordum. Ama boşuna uğraşma. Ben bu oyuna çok iyi çalıştım. Asla kazanamazsın. Buraya gelirken tüm üyelerin sana oy vereceğini düşünmüştün değil mi? Peki ya şimdi? Kazanmak konusunda bu kadar emin olma. Gel kızım. Gel otur böyle. Bugün bir misafirimiz var. Tanıştırayım. Hanımım Bidar Sultan. Oğlum Abdülkadir. Kızın Naime. Bu kızımızın da adı... Maalesef adımı hatırlamıyorum. Hekim Efendi'nin söylediğine göre hafızasını kaybetmiş. Kızım sana bir isim bulalım. Kızımız çok güzelmiş. Ay sen çok yaşa Bidar'ım. Ahsen olsun senin adın. Olur mu? Şimdilik. Ah sen, güzel kız demek. Hadi Ahsen kızım, afiyet olsun. Buyurun. Teşekkür ederim. Hünkârım, Tahsin Paşa gazetelere bakmak isteyeceğinizi düşünmüş. Hususi olarak okumamı istediyse bir bakalım. Ya ne kadar gazeteler, havadislerin yalancı şahidi olsa da. Le Rappel. Sultan Abdülhamit yine Hristiyan kanı döktü. İngiliz Daily Chronicle. Kızıl Sultan Abdülhamit suikast bahanesiyle masum bir adamı ipe götürüyor. Masum keşiş için İngiliz sefaretini müdahaleye davet ediyoruz.
Samuray Press. Vatikan Kızıl Çarmıh'ta. Afiyet olsun. Gönderdiğim gazetelere bakabildiniz mi sultanım? Paşa. Bunlar bilmezler mi ki? Birkaç tecavüzcü dışında ölüm cezasına çarptırdığım hiç kimse yoktur. Bizden daha iyi bilirler sultanım. O halde bunlar suikastçının konuşmasından korkarlar. Paşaları toplantıya çağırın. İçimizdeki haini bulmanın zamanı geldi. Emredersiniz sultan. Herzl işini yapmış. Avrupa ayakta. Artık Abdülhamit Hiram'ı serbest bırakmak zorunda. Bıraksa ne olur ki paşam? Şehre gidiş çıkışları şimdiden kapatmıştır. Hem saraydan çıkarsak da İstanbul'dan nasıl çıkaracağız adamı? Ben bir yolunu bulacağım. Senin Abdülkadir annenle konuşmuş. Saraya birlikte girdiğimizden söz etmiş. O konuşursa ben de konuşurum. Hem annene değil, sultanın kendisine. Nasıl? Her şey tamam mı? Her şey fazla tamam. Yani sen şimdi bizden pazar avantajı almayacak mısın? Ulan 40 yılda bir sevaphanemize bir çizik atılsın dedik. Al işte. Yusuf. Ha? Senin bu eşek hoş laftan anlamıyor. Ne yapıyorsun birader sen? Oğlum ben bu herifi bilirim. Böyle koşturmayacağı at yemlemez. Gençler müsait misiniz? Buyurun efendim, müsaitiz. Yükleyin bakalım. Getir abi, getir. Uzat abi, uzat. Gel. Nereye ağam? Siz beni takip edin. Hadi bakalım, hadi. Hadi atla. Hadi. Kalk! Kalk! Çöz. Ne kadar çok sevindim Ramiş. Bütün gazeteler senden bahsediyor. Ya da şöyle diyelim. Konuşmandan korkan ne kadar çok hain varmış. Bu kağıtta sana kötü muamele yapılmadığı yazıyor. İmzala. Serbestsin. Bana bak. Bundan sonra her yeni güne uyandığında benim canımı bugün mü alacaklar diye düşüneceksin. Böyle uyanmaktan vazgeçtiğinde canını vereceksin.
Aman usta ne yaptın? Güzelce katlasana şunu. Pek eskidir Paşazadem. Ne yapacaksın bunu canım? Belli mi olur? Bakarsın Osman Hamdi Bey'in müzeyi Humayun'una kaldırırım. Tamam Paşam. Ne bekleriz? Teşekkür ederim. Oo, kızım gelmiş. Yoksa elbiselerde bir sorun mu var? Yok canım. Sadece omuzları biraz pot olmuş. Yoksa hanımım çok beğendi. Hanımınız sizin bedeninizde sanırsam. Evet. Bir görseniz çok güzeldir. Senin kadar değildir herhalde. Bak. Bu elbise tam sana göre. Hem gözlerinin renginde. Bedeni var mı bunun? Bak kızım. Ben yılların esiriyim. Yalan söyleyen gözleri karanlıkta görsem tanırım. Hiçbir kadın kendi kıyafetini başka bir kadına seçtirmez. Söyle bakayım sen kimsin? Sana ne Ester? Sana ne? Bak kızım. Elbiseler giyinin beline, yüzüne göre güzelleşmez. Kadınların ruhuna göre ya güzeldir ya çirkin. Bana kim olduğunu söyle. Sana en güzel kıyafeti bulalım. Sırrımız olacaksa. Söz. Ben Çırağan'dan geliyorum. Sadece bu kadarını bil. Tıpkı annene benzersin. Tanır mıydın annemi? Tanımaz olur muyum? Hatta bak sana ne göstereceğim. Annen... Baban Sultan Murat'a güzel gözükmek için bana bir elbise diktirtmişti. Ama ben veremeden babanı tahttan indirdiler. Elbise de bende kaldı. Seni ilk gördüğümde tahmin etmiştim. Sen onun büyük kızı Hatice'sin. Hatice. Destur! Sultan Abdülhamit Han Hazretleri! Bugün bana suikast düzenleyen tetikçiyi affettim. Kendisi bana içimizdeki hainin ismini verdi. Tutuklayın. Paşam zorluk çıkarmayın. Sultanım ne oluyor? Sultanım iftira! Zinhar iftira! Sultanım! Bu devlet kurulurken Ceddim Osman Gazi kendisine ihanet eden amcası Dündar Bey'e bile acımamıştır. Kılıcını ihanet zehrine batırıp bize sallayanların kılıç tutan eli kesilir. Oho! Gençler, söyleyeyim de arabanızı içeriye alsınlar. Az bekleyin siz. Demek kaçak bir saray kızısın küçük hanım. Bir şey mi dediniz Pasam? Ceket dedim ceket. Ne zaman hazır olur? Kolleri de yaptım. Bitti. Burası saray bahçesi.
Her türlü ağaç, çiçek vardır burada. Her sıkıldığımda gelirim. Tabii, askerlerle. Bak, mesela bu. Bebek yüzlü orkide çiçeği. Onun bile bir adı var. Ya benim? İsmimi hatırlamıyorum. Kimseyi tanımıyorum. Halbuki böyle bir güzelliği İstanbul'da herkesin tanıdığına eminim. Keşke koparmasaydınız. Şey, Hanımefendi. İyi olduğunuza çok sevindim. Beni tanıyor musunuz yoksa? Kazanıza şahit oldum. Geçmiş olsun. kimsin sen küstah herif? Has bahçelere ne işin var? Yük getirmiştik de. Böyle olmaz ki! Her ipini koparan bahçeye giremez. Doğru konuş lan kardeşimle. Al bir ipsiz daha. Sen şehzadeyi nasıl el kaldırırsın? Şehzade mi? Götürün şunu. Bunu da içeri atın. Lan oğlum şehzadeye vurulur mu? Kardeş ne bileyim şehzade olduğunu.